Nunatsinni pissartanngorniunnerni isikkamik arsaalluni Maniitsup arsaattarfianiit aallakaatitsinerput ingerlassinnaanngorparput, aajukua tassa unammisut ullumikkut sisamanngornermi unammisut siulliit mumereerlutik piareersimasut takusinnaavugut. Tungujortunik kiatillit tassa G-44 pingasuaaqqallutik siuaqqallualaavipput. Aqissiarmiut aajuku sungaartunik kiatillit aatsaat anillaqqammerput qanoqatigereerlutik, aamma taakku eqqartugassaqarnerusimagamik immikkoortoq siullerminngaanniit iluarsisassat. Pissanganarpoq qanoq eqqartorsimassaneraat aammalu immikkoortup aappaani qanoq arsariaasertik allanngortissaneraat imaluunniit aamma aqagu semifinalinut imaassinnaavoq sipaarnerussallutik aalajangersimasut ukua G-44-miut qangali paanimut iserput eqqartugassatik annikitsuaqqat immaqa immikkoortoq siullermi aamma iluatsitassatik iluatsinnikuuamikkit. Taamaattumik aamma pingasuaaqqallutik siuaqqallualaavipput. Immikkoortumi siullermi takusarpagut Aqissiarmiut ukua G-44 sassasillutik presserigaangata qaangeeraangamikkit taakku måli saavanut pipallattarput, G-44 måliata saavanut, kisianni iluatsinngikkaangamik tassa pressertittarput målip tungaanut arsarlu peernaveerlugu, taamaalillutillu tassa G-44-miut arsaq pissarsiaripallakkaangamikku akeqqamik måliata eqqaani periarfissanik pissarsissutigisaqattaarpaat ilaatigut iluatsittakkaminnik. Aajuku piareerluinnarput immikkoortup aappaanilu G-44 arsamik aallartitsilerput. Dommerit sikkernissaa utaqqiinnarpaat. Aanalumi aallartinneqarpoq. Tassa G-44-miut tunioralluartorujussuunikuupput immikkoortumi siullermi assersuisumi akornanni siumuulaartarlugu uterteqqittarlugu. Aqissiarmiut utaqqimaarnerullutik inissisimasartut. Talerpiata tungaanut. Aamma uterteqqillugu. Aajuku aamma suli tassa tuniorappat assersuisut akornanni siuarimmissaat Aqissiaq utaqqiinnarlugu. Taamaalillutik inissaqarluarniassagamik. Arsaq peerneqarpoq G-44-miunit, indkast. Aqissiaq saassussisarfimmi talerpiata tungaaniit. Isertitsiarsinnaagunik una unammineq pissanganarsipallaarsinnaagaluarpoq. Saamiata tungaanut tunniunneqarpoq qeqqanut. Kisianni G-44-miut allallit tamaani piareersimapput. Talerpiata tungaanut. Uterteqqillugu. Saamiata tungaanut. Aammali uterteqqillugu. Tassa tamakku ilimanarpoq Aqissiarmiut eqqartorsimassavaat qanoq annertutigissumik arsaq tamaani pissarsiariniartigissanerlugu imaluunniit immikkoortumi siullermitut tunioraatsorujuinnassanerlugit. Qanoq aalajangersimanerat takussagunarsuarput, aajuku sassasinnerulaarput immikkoortumi siullermi naleqqiullugu, kisiannili aamma suli utaqqimaarnerullutik takusinnaavarput aana qissiilluni G-44-mi arsaq Siumoriorpat. Immikkoortup aallartinneranik Aqissiami Jørgen Kreutzmann isersimavoq. Ulluni siuliini aamma assersuinermi Aqissiarmiut iluaqutigilluarpaat. I-44 saamiata tungaatigut periarfissarsiorput. Sorteqqittarlugu. Sanivoq. Indkast Aqissiaq. Passiivilluni tassa suli tunioratorujoorpaat. Talerpiata tungaanut. Talerpiata tungaaninngaanniit aamma uterteqqittarlugu. Qeqqatigut målimiittumut Peter Berthelsenimut saamiata tungaanut ingerlateqqittarlugu. Aqissiaq arsaq siulliuffigivaat aamma periarfissarsiorput. Iluatsinnerpaat kisianni arsaq. Naavaat. Aamma talerpiata tungaanut uterteqqillugu. Oqartariaqarpugut tassa minut 50 siulliit G-44 una unammineq arsaq aqulluarpaat. Taamaalillutik tassa Aqissiarmiut ulorianarsitinnaveersaarlugit namminnerlu piffissanngoraangat aamma periarfissat annertuut pissarsiarisarlugit. Uani Aqissiarmiunut ajornakusoorami Qaqorpiaq siuarnerussaagut, siuarnerutta tunuatungaani aamma G-44-miut inissaqarnerulissagamik. Periarfissarsiorpoq G-44. Kisianni arsaarneqarlutik. G-44 talerpiata tungaani periarfissarsiorput. Arsarlu anisinneqarpoq. Nuka Pia Broberg talerpiata tungaani. Utertikannerlugu tunniuppaa. Uterteqqillugu aamma. Siumulaaq. Paanip angissusaa atorluarlugu tunioralluartorujussuupput. Tassa ukua Qassiarmiut kukkuluttuaannerit atorluarsinnaavaat periarfissanik angisuunik pissarsissutigisinnaallugit. G-44 suli arsamik ingerlatseriarput, qassiuillutik aamma arsalerillaqqikkami arsaq suliteriarpaat målimiittumut maannakkut ilaatigut tunniutilaartarlugu, taamaattumik ajornakusoorpoq Qassiarmiunut pissarsiarinissaa arsaq pissarsiariniarnerussagunikku aamma illuatungaani inissaqartinnerulissagami aamma ulorianarsinnaalluni taanna. Kreutzmann. Tassa 20-amikkut eqqissillutik tunioraaterujussallutik isumaqatigiippaluttarput ilaannikkullu maannakkut soorlu talerpiata tungaanut arpatassillugu periarfissanik pissarsianiarsariarlugit. Aqissiarmiullu arsaq siulliuffigalugu pissarsiaraat Hans Ole Kleist. Aamma arsaq 20 qeqqata tungaani uterteqqillugu. Hans Ole aamma immikkoortumi siullermi isersimasimanani aamma iseqqammivoq. Tassani soorlu uku aamma taamaalilluni Søren Kreutzmann aamma immikkoortup aappaani immaqa qagumut sipaakannerlugu anisinneqarsimasoq. Siumut. Angiussumik. Periarfissarsilluinnangajakkaluarpoq Aqissiarmiut tassa. Illuatungaaninngaanniit illuanut nooriasaaraanni periarfissaq ammarneqarsinnaapput. G-44 paarlaapput nummer 27, Jonathan Rosing, anivoq, nummer 9, Aputsiaq Olsen, isertinneqarluni. Målinik G-44 arsamik aallartitsilerput. Peter Berthelsen. Saamiata tungaanut. Kuala Zeeb. Siumulaq. Aqissiarmiullu arsaq siulliuffigaat. Hans Ole Kleist, ungasianik. Angiussumik isertitseraluarpaa. Sakkortungaatsiartorsuarmik isertitseraartarami Hans Ole. Aamma suli. Aqissiaq. Kisiannili asserneqartik. Orluuna isertitseriarnertik Aqissiarmiut taamaallaatigigaat. Tassa suli minutsit 30 sinnerlugit, 32. Unammineq suli ingerlasussaavoq. Isertitsisinnaagunik perilersinnaagunikkulu unammineq pissanganarsisinnaagaluarpoq. Aqissiarmiut arsaq siulliuffigaat. Uterteqqillugu. Assersuisut tuniorpaat uterteqqillugu siumulaarlugu. Tassa aamma Aqissiakkut G-44-tut taamatut assersuisut akornanni tunioraterujoorsinnaagunikku utaqqimaarlugit sassarnerunissaa G-44 inissaqarnerulissagaluarpoq periarfissarsiornissaminnut. Qanoq talerpiata tungaanut. Angorivaat. Kisianni aamma G-44-miunut arsaq siulliuffigineqarluni aniseqqinneqarpoq. G-44-miut arsaq siulliuffigivaat. Saamiata tungaatigut. Kreutzmann saamiata tungaanut. Inuusuiorput. Siumut. Iliminillu tunisaqarnani. Arsaq G-44-miunut tiguneqaqqippoq. Kuala Zeeb saamiata tungaanut. Siumulaaq uterteqqillugu. Peter Berthelsen, talerpiata tungaanut. Minutsit ingerlarujoorput. Minutsit 62 ingerlarujoorput uani unamminermi. Suli G-44 pingasoriaqqalluni siuaqqavoq. Siumullu minuteriarneqaraluartoq iluatsinneqanngilaq, taamaalilluni Aqissiarmiut målmandittut arsaq tiguneqarpoq. Assersuisunillu tunniunneqarluni aamma uterteqqillugu. Siumulaaq saamiata tungaanut. Saamiata tungaanut. Aallaqqaataaniinngooq aamma arsaq tunniuteriarlissuk. Tassa sivisunngaatsiartumik taamatut arsaq tigugaangamikku G-44-miut tunniuteriaqqaartarpaat assersuisut akornanni. Utaqqimarujoortarpaat. Sassarluarpatalu inissaqarluarlutik. Saassussarfimmi nalaani periarfissanik ulorianartunik pissarsissutigisinnaallugu. Aqagu tassa unamminissanut qanoq piareersartoqarumaarnera aamma pissanganarpoq. Hans Ole Kleist, talerpiata tungaanut qeqqanut. Uterteqqillugu, saamiata tungaanut. Sukunani unamminerni aamma unammisut tamarmik holdit sisamat aqaguamullumi nukissaqarluarnissaq aamma eqqarsaatigipajaalereertut saassavaat. Ingammik taamatut kiatsillugu aamma nerluarnissaq ilusooqattaassanngikkaanni aamma eqqarsaatigisariaqarluni. Aamma taamaammat takusaqartarpagut tungaanut tunioratsiinnarneqartarput. Aamma ulluni tulliuttuni nukissaat aamma eqqarsaatigalugit. Talerpiata tungaanut Aqissiaq periarfissarsiorput. Uterteqqillugu arsaq. Talerpimmiit qeqqanut. Kisiannili siuttuuffigineqarluni. Aqissiarmiut aamma arsaq aliatsinngilluinnarpaat. Talerpimmut arpatassinneqarpoq. Kisiannili arsaq annertulaarlugu anivoq. Aamma paarlaasoqaqqinnialerpoq. Matumuuna kikkut. Aqissiarmiut Qillaq Petersen anivoq. Maanilu Nikki Petersen isertinneqarluni. Minut 25 kingulliit. Arsaq siumorneqarpoq. G-44-miilli siulliuffigineqarluni. Aamma saamiata tungaanut kanniani. Siumut arpatassinneqarpoq kisianni arsaq Aqissiarmiut siulliuffigivaat. Qanut. Aamma annaanikuunngilluinnarpoq. G-44 periarfissarsiorluinnarput. Periarfissarujussuaq pissarsiarinngilaat G-44-miut. Aqissiarmiullu maannakkut arsaq tiguaat qeqqatigullu tuniorarput. Talerpiata tungaanut tunniullugu uterteqqillugu. Saamiata tungaatigut tamatumuuna. Siumut. Qeqqaqaannarneqarpoq, aamma periarfissarsiorput. G-44 illi arsaq siulliuffigalugu Aqissiullutik. Qeqqani. Tuniorateriorpaat. Siumulaaq. Aammali periarfissaqanngimmat siumut sanimut tunniullugu, uterteqqillugu. Immikkoortup aappaa qiteqquppoq aamma. Minutsit 22. Sekundit 30 taamaallaat amigaataalerput G-44. Qeqertarsuarmeersut suli Pingasoqaqqallutik siuaqqallualaapput. Arpassiaq. Aaqqissuisuusut Maniitsuminngaanneersut suli isertitaqanngitsut. Uterteqqippaat målimiittumut saamiata tungaanut. Kualasiip saamiata tungaanut aamma tunniullugu siumukanneq. Periarfissarsiorpugut, Arpassiarmiilli arsaq siulliuffigalugu. Aaqqissuiullutik arsaq uterteqqippaat Arpassiarmiut. Siumulaaq uterteqqillugu. Qeqqanut. Periarfissarsiorput. Saamiata tungaanut. Qeqqanut. Uani immikkoortup aappaani Arpassiarmiut arsaq tiguminerujussuuaat immikkoortoq siullermut naleqqiullugu. Eqqartukkatik iluatsippasippaat arsaq immaqa tiguminerunissaa aammalu periarfissanik issarsiornissaq. Aamma Arpassiaq. Talerpiata tungaatigut periarfissarsiorput. Aamma. Iserteriarneqareerpoq qeqqanoorneqarluni aamma. Måli qulaallugit. Periarfissarujussuaq aana. Pissarsiaraluarpaat Arpassiarmiut. Minutsit 70-inngulillartullu. Tassa ajunngivissumik tunioraakkamik aammalu målinut qaninngorlutik periarfissaq pissarsiaraluarpaat. Taamaalillutik upperisarsinnaagunikku taamatut periarfissanik pissarsisinnaallutik minutsit 20 kingulliit. Unammineq naligiiffigingaatsiarsinnaagaluarpoq. Attaveqaaterput kipisoorpasikkami aajuna. Qujanartumik iluarsivoq. Arpassiarmiut suli arsaq tigummeqqippaat qeqqatigut siumut. Periarfissarsioqqipput saamiata tungaanut. Suli. Aamma. Iluatsinngilluinnarpaat arsarlu aninngitsoq suli. G-44-miut talerpiata tungaani arsaq tuniorallugu ingerlappaat. Attaveqaaterput aajuna kipisooqqilaarami. Naluara arlaatigut aqqutaani ajornartorsiuteqarnersoq. Minutsi aamma aajuna unittoraluarluni nueqqippoq. Minutsit 71 sekundillu 30 ingerlareerput. Matuma G-44-miut arsamik tunioraterujoorput. Tunioraterujoorput G-44 uterteqqillugu assersuisunut. Siumut Arpassiarmiunit arsaq siulliuffigineqarpoq. Kisianni anereersimasoq linjedommeri nappaavoq. G-44 arsamik aallartitseqqilerput. Målimiittumut arsaq uterteqqillugu. Peter Berthelsen sinaanut. Kuala Zeebimut. Saamiata tungaanut. Nummer 2. Kunnguaq Lukassen, immikkoortortaani isersimasoq. Talerpiata tungaatigut G-44 periarfissarsiorput. Iluatsissimanngilarli maannakkullu Aqissiaq qeqqatigut periarfissarsiorput. Hans Ole Kleist. Nicky Petersen. Uterteqqillugu assersuisunut. Siumut, talerpiata tungaanut. G-44-miunit nillarsaq siulliuffigineqarpoq, Nukannguaq Lukassen. Immikkoortup aappaanilu aamma takusinnaavarput nummer 76 Gustav Krogh, saamiata tungaanut inissinneqarsimavoq immikkoortumi siullermi. Saava tungaaniinnikuugami. Arsarluarnivoq. Aqissiaq. Kiamaatsiarpasikkami taamaammat aamma periarfissaqaramik arsaq imermik nipallalaartarput. Aqissiaq periarfissarsiorput. Nummer 21, Peter Henrik Petrussen. Frispark qeqqani Aqissiamut. Hans Ole Kleist. Talerpiata tungaanut utimukanneq Jørgen Kreutzmannimut. Periarfissarsiorput Aqissiarmiut uterteqqittarlugu. Saamiata tungaanut arpatassinneqarput. Kisiannili ala målimiittup G-44-mi Peter Berthelsenip arsaq tiguaa ilimmininngaanniit niaqormillugu tunniunneqartoq. Ikuala Zeeb siumukanneq. Nummer 8. Putsiaq Andersen. Peter Berthelsen uterteqqillugu. Putsiaq Andersen uterteqqillugu aamma assersuisunut målimiittumut. Saamiata tungaanut. Periarfissarsiorput. Kisiannili arsaq annaasaqattaarneqarpoq. Gustav Krogh. Uterteqqillugu. Nummer 6. Norsaq Ulrik. Nummer 33, Christian Omar Bjørnsson, soorluuna islandermiussasoq. Talerpiata tungaanut. Tue Setsen Lund, uterteqqillugu. Christian Omar Bjørnssonimut, siumulaaq, uterteqqillugu, Norsaq Ulrikip. Tue Setsen Lundimut, aammalu talerpiata tungaanut. Nuka Apia Broberg. Periarfissarsiorpoq, qeqqata tungaatigut inissaqarluarpoq. Gustav Krogh, talerpiata tungaanut. Uterteqqillugulu. Minutsit 12 sinnilaarlugit. Amigaataapput uani unamminermi. Suli G-44-miut siuaqqallualaapput 3-0. Gustav Krogh, talappiata tungaanut. Josefsen Lund, uterteqqillugu saamiata tungaanut. Christian Omar Bjørnsenimut. Arsaq uninngateriarpaat eqqissivillutik. Aqissiaq arsamik periarfissarsiorput. Hans Ole Kleist. Uatsinngilluinnarpaa kisiannili asserneqarpoq. Uterteqqillugu arsaq assersuisunut. Talappiata tungaanut. Talappiata tungaanut uterteqqillugu saamiata tungaanut. Tunngavissumik periarfissarsingajalluinnaagaluarput. Kisiannili G-44-miut aamma arsaq siulliuffigivaat. Talappiata tungaani. Periarfissarsiorput uterteqqillugu qeqqanut. Hans Ole Kleist. Qeqqanut. Nicky Petersen. Kisiannili G-44-miunit arsaq siulliuffigineqarluni tiguneqarpoq. Nipinnguaq Lukassenimit. Rolig, Abu. Norsaq Ulrik. Uterteqqillugu talappiata tungaanut. Minutsit 10 kisimik amigaataalerput. Ullumikkut unamminermi siullermi G-44 aamma Aqissiap unamminerani. Taamaalilluni taamaaginnarpat G-44 arfineq-marlunnik pointeqalissooq. Aqissiaq ullumikkut pingasunik pointeqareersoq, pingasunik pointeqaannarluni. Taamaalilluni tassa unammineq kingulleq tassa B-67 aammalu IT-79 apeqqutaaginnalissooq. Maannamut B-67 sisamanik aamma pointeqarput. Kisianni målimik ataatsimik G-44-mut naleqqiullugu målimik annikinnerullutik. Taamaattumik ajugaassaagaluaruni IT-mut målinik arlalinnik ajugaasariaqassapput, nummer etsinngorniassagunik nummer firenngortut naapinnissaannut, nummer tonngortut, trenngortullu imminnut aamma tassa aqagu naapikkumaarput semifinalip aappaani. G-44 periarfissarsiorpoq. Aputsiaq Poulsen aamma. Ai. Stolpe eqquinnarlugu isertingajalluinnarpaa. Arlaasoqalerpoq. Dommerisiggarpoq. Tamatumuuna kikkut G-44-miut imaluunniit. Aap, aakkua G-44-miut paarlaalerput. Nummer 5 anilerpoq. Tassaasoq Max Filemonsen iserporlu, Arthur Broberg nummer 15 inuusuttuararpasippoq. Minutsit arfineq-pingasut kingulliit dommerillu ilassutai peqataaffigilerpai. Arthur Broberg. G-44 periarfissarsiorput. Nukannguaq Lukassen målimiittumut Peter Berthelsenimut uterteqqillugu. Tue Svensen Lundimut. Talerpiata tungaanut. Uterteqqillugulu. Kuala Zeebip. Talerpiata tungaanut. Siumulaaq. Patsiaq Olsen. Saamiata tungaanut. Tunngaaq Lukassen. Kuala Zeeb. Talerpiata tungaanut. Tue Svensen Lundimut. Talerpiata tungaanut. Nuka-Pia Brobergimut. Naa, Arthur Broberg una. Christian Omar Bjørnsson. Aputsiaq Andersenimut. Utinut uterteqqillugu. Eqqissiviillutik tassa arsaq ingerlaterujoorpaat. Aqissiarmiut arsaq pissarsiarinngaappaat kisianni G-44-miut aamma siulliuffigalugu. Aammali Aqissiarmiut siulliuffioqqippaat. Hans Ole Kleist, qeqqatigut. Periarfissarsiorpoq, talerpiata tungaanut. Aamma suli periarfissarsiorput, saamiata tungaanut. Aqissiaq, qeqqanut. G-44-miunillu arsaq siulliuffigineqarluni. Aamma paarlaaqqittoqalerpoq. Nuanniusimagunarpoq. Paarlaasoqarniarpasinngilaq. Arthur Broberg. Periarfissarsiorluarpoq. Qeqqata tungaanut saamiata tungaanut. G-44 periarfissarsiorput. Gustav Krogh. Qeqqata tungaanut. Narsaq Ulrik. Nuka-Pia Broberg assersuisuni inissisimavoq. Uterteqqillugu tassa minutsit pingasut amigaataapput, taavalu dommeriusup ilassutissaa. Aamma periarfissarsioqqipput. Kisiannili arsaq G-44-miunit siulliuffigineqarluni. Takanna målimiittumit Peter Berthelsenimit siumuulaarneqarpoq. Aputsiaq Andersen uterteqqillugu saamiata tungaanut. Nukannuaq Lukassen. Nuka-Pia Broberg siumulaaq. Kisianni Lundip siumut. Offside, utaqqisimavoq. Arlaattoqaqqilerpoq. G-44. Takanna nummer 76, Gustav Krog, anivoq. Iserlunilu nummer 4, Malik Heilmann. Aamma taanna inuusuttuarannguuppasippoq. Aamma Aqissiaq torrallavillugu isertippaat minutsit marluinnanngortullu. Aamma takusinnaannginnakku aana takussavarput. Nummer 17, Aqissiami isertitsisuuvoq. Tassaavorlu Ilasiaq Skifte. Taamaalillutik Aqissiarmiut ataaseqarput. Kisianni suli G-44 pingasoqaqqalluni siuaqqavoq. Minutsi ataaseq dommerillu ilassutaa taamaallaat amigaataapput. Aqissiarmiut una aqagumut unamminissaminnut aamma semifinalimi taimaallaatigisorujussuusinnaavaat. Tassami immikkoortup aappaani isertitsisinngilaat G-44-miut. Aana. Tassanganarpoq isertitsiarnerulaarsimasuunik, aajuku tassa sukataarnerujussuanngorput isertitseriaramik. Qanoq pisoqarsimasinnaassagaluarnera. Immikkoortup aappaani siusinnerusukkut isertitsisimasuuppata. Imatut annertuunik uninngagallartoqarnikuunngilaq taamaammat dommerip aajuna unammineq naammassitippaa. Taamaalilluni G-44 pingasoqarluni ajugaavoq arfineq-marlunnillu taamaalilluni pointeqalerluni. Aqissiaq ataaseqartut pingasunik pointeqaannarput. Taamaalillutik tassa nummer 3 imaluunniit apeqqutaalluni unamminerup tullia qanoq angusaqarfiunersoq. Tassa nummer 3 qulakkeeqqajallappajaarpaat apeqqutaalluni unamminerup tullia B-67 aammalu IT-79 qanoq angusaqarfiunersoq. Taanna aamma malinnaaffiumaarparput, pissanganartorujussuuvoq aamma taanna. Unamminngaanneersut. Uanilu unamminermi maannakkut salaassavarput nunanut allanut sungiusaasup Morten Rudkjærip kina unamminermi uani arsarluarnerpaatut toqqarsimassaneraa. Akua tassa unammisut imminnut aammalu dommerinut qujapput. Annalu naammassereerpat uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqartoq. Naggasiutigissavarput uani. Tusaalaartigu qanoq. G-44-minngaanneersoq Nuka-Pia Broberg uani unamminermi marloraartoq. Arsarluarnerpaatut nunanut allanut sungiusaasumit Morten Rudkjærimit toqqarneqarpoq. Aamma taanna inissaminiippoq. Taamaalilluta una unammineq naammassivarput, tassa G-44 aamma Aqissiaq, G-44 3-1-imik ajugaapput. Unamminerup tullia nalunaaqutaq arfineq-marlunut aallartittussaq aallartingajaleriarpat maanngaanniit aallakaatitsinerput aamma angeqqissavarput. Maannamut qujanaq.